All Karbi Anglong Poetry Meet held at Chokihola. Under 25th Nilip constituency, the All Karbi Anglong Poetry Meet was conducted by Nilip Poetry and Arts Foundation on 13 June 2026 at Chokihola. The president of NPAF said the organization vision is to nurture young writers to give students a platform to express themselves through poetry and arts in the coming years. Barla Volume 1 session drew 85 plus participants from across Karbi Anglong. Renowned Karbi writers and poets attended as resource persons, sharing insight on language preservation, storytelling, and modern poetry. The hall was filled with recitations in Karbi poem from school students reading their first poems to senior writers reflecting on Karbi literary tradition. The energy stay high through the day. Honorable CM Dr. Tuliram Ronghang extended financial support for the event. Mr. Surjya Rongphar, newly elected MLA of Bokajan, also extended his financial support as a sign of encourage the students to take pride their mother tongue. The grand celebration would not have been possible without Mr. Vincent Ronghang, chairman of Chokihola Town Committee, who coordinated local arrangements and community support. Students from various schools, ME school, high schools, and higher secondary schools took part actively. Many said it was their first time performing on stage and they felt inspired to keep writing. Nilip Poetry and Arts Foundation announced the similar poetry meets will be organized in every year in other constituencies soon to reach more students. To kechengsi ke pini dak labangso program along neli media bitung aphan akchoro pilo. Lasi pini labangso Chokihola Mini Stadium along pini kepaman pon labangso hirbang mate Poetry Meets All Karbi Anglong Barla Volume 1 pini paman ponlo. Laso program jitu organizer atum, Nilip Poetry Arts and Foundation atum, laso organizer atum aphan tame neli choro parpiklo, alanglitum labangso kematha pon. Nilip along sitame penang an jitu hirjir poetry jitu ketok atum dopik. Tebon sitame lason a platform longle. Tebon sitame pini labangso Nilip Poetry Arts and Foundation atum labangso platform kepi pon lake si mepik alam pini theklonglo. Labangso program along jitu organize pen, jitu advertise pi pen latum some 80 participants an bak do. Isi lake mesen nangthek. Ke non kedamtang, sorry, penang an jitu a school pen kevang. Kolamati pen, Kolamati school along pen ta kevang do, lapen Chokihola area along penang an high school, ME school along pen dak nang participate atum dopik. Isi lake chelang mesen lapen thekse, kethek atum tame latum laso a platform along chepaklang ponlonglo. Lasi mainly lahai along pen neli than ponlo je organizer atum labangso a platform pi pon lake penang an isi ning parong alam lo, lasi kevangjilang an tame, alanglitum tame un-an pen labangso ako laso abangke continue pon nangji pusi ahin pen choningri ponlo. Lasi laso program aphan sitame neli pudam ingtung non itum, non itum kachinghon nei Sir Dr. Tuliram Ronghang, CEM lapen MLA alang sitame labangso program aphan, next program aphan sitame ilitum labangso Nilip Poetry Arts and Foundation pen organizer atum pen tame alang along dam pen anso si ako next abangke pame pon thusenji aphan sitame itum klem pon nang, alang ke aning mepik. Lasi ilitum alangli along approach dam tangte anso si itum lason kerap ta longji. Lasi la-an henlo. Hirjir mate poetry aphan pute kopi apun achak do nangji mate kopi a quality do nangji? Quality ke lake ilitum ke just tame jongsi hirjir nang hirji putangte nang quality ke pilo putangte nang education abang ke nang kenangsot lo, nang ini educated kali putangte nang poetry tame tok thekthedetji. Nang Karbi alam pen le tok tame nang inut educated kali putangte labang ke masapo ke katora ke dokokji. Lasi mainly ke lahenlo, nang kecharli abang ke do nangji lahenlo. Ne chinghon chenam. Pini aphrangsi Karbi Anglong arlo media kelang abangphu bangphi mate korting jirtum an aphan nelitum Nilip Poetry and Arts Foundation ahin pen aphrangsi Barla Volume 1 All Karbi Anglong Poetry Meet pini labangso kechun akardom pajir-iklo, kardom. Nelitum jasemet pen kopi apotsi Barla Vol 1 All Karbi Anglong Poetry Meet kebi nangkok ma pu alamthe ke lapu-ik helo. Nelitum Nilip angkang along ta lammet lamchong anat ingchopik pusi kachethan than. Tebonsita pini arni ta nelitum theklongle je neli pen isi bak aluthui keklang dolo pu nelitum theklonglelang. Lasi nelitum chethanlo je nelitum arnisi nelitum ove kimi atum nelitum chetonglo chehanglo. Itum chipindak rejong Nilip along ke abangphutin ta lam thekpik lun thekpik pusi chipindak seta itum along luthui ave. Non ke itum kachingthur keprappik apirthe alongsi do, kacharli kechehungpik apirthe alongsi do. Kaita angthek nangji labangso apor ahut ilitum Nilip along abangke luthui ave. Verbally chot, alam kachethan chot pen ke itum lammet lamchong ingchopik pu itum pu-un-e. Lalo pulo tangte itum non abangke kethurmi ove kimi atum abangke itum lo ketok chehung nangpo. Lasi koson pensi itum labangso lo ketok kepachehungji ma pulo tangte itum isi adim do nangji, achatai do nangji pu. Lasi labangso achatai kepadoji aphansi nelitum Nilip along ove kimi atum chelangsi nelitum isi literary, isi lo ketok asong set amen nelitum chi-irsi asong cheselamlo, lake amen ke lahelo Nilip Arts and Foundation. Lasi nelitum amen chi-irlo. Lasi labangso achatai pen nelitum pini aphrangsi Barla apor volume vo, lake volume 1 lo, nelitum hirjir kehir amei bilonglo. Lapen labangso hirjir kehir mate ketok kachepate amei along nelitum akejumnei ta pini bang 66 amuluk atum chetonglo lapen Karbi Anglong atok anu pen hirbangpo hirbangpi man kedo hirbang atum bang 500 ansose nangchetongdunlo. Lapen labangso pini volume 1 along manpeng pen kachophapon alohi sarpo kehai Winson Ronghang, Chokihola Town Committee a chairman lo, alangli nangchetongdunsi mei along ardi pipot. Lapu-an nelitum apor ta kadure amatsi nelitum hum nerkep a-score si chophapon ikchotlo. Komat atumsi winner mate kehai? Kehai aphrangsi anong-e kelongpon ke lake Assumption School, adunthu labangke Chokihola Higher Secondary School, lapen kethom anong-e chepalongpon labangke Presbyterian English High School, Koilamati. So next kopine nanglitum kemathapon dolang ma laso pen nangtum pangtuiponbomji kan? Nilip Arts and Foundation. Poetry and Arts. Oh, Nilip Poetry and Arts Foundation labangso achatai pen nelitum kamatha ke lahelo je Nilip along ove kimi atum komatne jongsi pini hirjir ketok aning hangpik, kali tangte hirjir ketok tang dopik, seta kitap luthui selam thekthedet, chesapa thekthedet, tangka avedet, maha avedet, duredet lapu tangte nelitum labangso asong pen manpeng kedo arleng kethe atum aphan choningri pisi Nilip apharman mathasi nelitum labangso asong pen kevang kelang arni luthui sitame kepaklangponji aphan bor-iponpo. Mane sir, nanglitum la jasemet ke-on ni la poem mate hirjir ase nangtum ardi pitorji lo mate le ketok kelang mo kaprek kaprek isi competition punon ase lason la topik lang ase hai ta nangtum kedinponji aphan ning kahai lo ma? Nelitum ning kamatha dolo, labangso achatai pen nelitum pini ason hirjirdet pu kali, mo aphong kaprek abangke lamkan ketok, tomoso ketok, kali tangte pini kai alamo ketok, lasonsi kaprek kaprek jitu Karbi pen cheraplok ason an abangke nelitum labangso achatai pen kapamanponji aphansi nelitum mathaponbomlo, mate mathalo.